Sama sore A. Sore. Ketemu lagi ya sesuai kontrak yang kemarin. Setelah pengkajian fisika A kemarin terdapat ronghi di paru-paru A yang sebelah kanan ya. Dan itu AA bilang kemarin juga terjadi akibat alergi debu sama alergi dingin. Ya, jadi sekarang kita akan melakukan latihan terapi ya untuk apabila merasakan sesak, kan itu ronghi terdapat cairan pada saluran pernapasan A. Itu bisa dilakukan dengan latihan yang akan saya berikan sekarang. Cara namanya itu adalah batuk efektif A. Batuk efektif. Sebelumnya udah tahu belum batuk efektif itu gimana? Batuk aja itu. Batuknya coba gimana batuk? Bukan gitu cara batuk efektif ini kita awalnya tarik nafas dulu, tarik nafas yang dalam, tahan, hembuskan, tarik lagi, hembuskan, lalu kita batukan. Nah itu dapat membantu untuk mengeluarkan dahak yang ada di saluran pernapasan AA. Contohnya sepertinya, biar saya contohkan. Pertama-tama kita tarik nafas, tahan, hembuskan dari mulut ya, hembuskannya. Tarik nafas lagi, tahan, hembuskan, tarik nafas, tahan, lalu nah gitu. Jadi harus ada kayak ada dorongan di paru, di dada atau dorongan gitu. Nah itu apabila misalkan nih sesak gitu, sesak terus nafas kayak ada suara-suara mengik atau ada suara seperti kresek yang di, nah gitu-gitu. Itu berarti ada dahak yang menumpuk di saluran pernapasan dan bisa melakukan latihan tersebut guna membantu mengeluarkan dahak. Oke, coba sekarang kita coba caranya. Dimulai dari tarik nafas, tahan, hembuskan, tarik nafas lagi ya, tahan, hembuskan, sekali lagi tarik nafas, tahan, batukan. Nah, lagi ya, coba sekali lagi, tahan, hembuskan, lagi ya, tarik nafas, tahan, hembuskan, tarik nafas lagi. Nah sekarang keluarin. Nah itu kalau misalkan ada dahak nanti kerasa di dadaan, nanti ada yang keluar cairan itu, dahaknya keluar. Kalau misalkan sekarang udah lagi gak ini ya, lagi gak ada penumpukan cairan di saluran pernapasan A. Nah itu dapat lakukan apabila sesak. Pertolongan pertama lah yang dapat lakukan secara mandiri. Sebelum misalkan kalau ada teman misalkan batuk efektif tidak dapat membantu, nanti kalau ada teman bisa dilakukan terapi-terapi yang lain seperti fisioterapi dada. Apabila fisioterapi dada tidak membantu, langsung minum obat, dan minum obat tidak dapat membantu juga, ke nebulizer. Tapi itu pertolongan yang pertama yang dapat lakukan sendiri. Kalau gitu udah mengerti apa yang saya sampaikan? Coba apa saya pengen dengar penjelasan yang saya jelaskan tadi dari yang tangkap tadi. Kita batuk efektif itu kita tarik nafas dulu, terus kita hembuskan, terus kita keluarkan sekeras mungkin. Sekeras mungkin dengan dorongan ya, bantu dorongan dari dada. Nah baguslah kalau berarti udah paham ya. Itu harus lakukan lah, misalkan sesak datang dan terasa mangpet nih di pernapasan. Nah itu dapat dilakukan ya. Baiklah, untuk materi sekarang latihannya berarti sudah saya sampaikan ya. Kalau begitu kita akhir saja ini latihan ini. Makasih ya. Sama-sama. Saya mau lanjut lagi mengisi pengkajian di form asuhan keperawatan saya. Mari ya. Makasih.